ti no vabbè cosa? e siamo io e te siamo partiti solo io e te e siamo rimasti solo io e te ma ora stavo per te vedi? no vabbè no vabbè no vabbè fammi chiedere che il certe sole che mi va dire la schiena frate sembra che mi sta a mettere cazzo sulla schiena di io con le sefalle sudate no e dai comunque